La plume blanche. Julien avait toujours été très proche de sa mère. Depuis son enfance, elle avait été la personne la plus importante dans sa vie. Une femme douce, attentive, toujours prête à rassurer son fils dans les moments difficiles. Lorsqu'il était enfant et qu'il avait peur de quelque chose, elle lui disait souvent une phrase qu'il n'oublierait jamais. « Ne t'inquiète pas, même quand je ne serai plus là, je veillerai toujours sur toi. » À l'époque, Julien riait en entendant ces mots. Pour lui, sa mère serait toujours là. Mais la vie en décida autrement. Quelques années plus tard, la maladie l'emporta. La disparition de sa mère fut l'épreuve la plus difficile que Julien ait jamais traversée. Pendant plusieurs mois, il ressentit un immense vide. Les souvenirs revenaient sans cesse, les repas partagés, les conversations tard le soir, les conseils qu'elle lui donnait lorsqu'il doutait de lui. Un soir d'automne, environ 1 an après sa disparition, Julien décida d'aller marcher seul dans un parc près de chez lui. Le soleil se couchait lentement et les feuilles tombaient des arbres. Le parc était presque vide. Julien s'assit sur un banc, et comme souvent, ses pensées se tournèrent vers sa mère. Il repensa à sa voix, à son sourire, à sa manière de toujours trouver les mots justes pour apaiser les inquiétudes. Et à cet instant précis, quelque chose d'étrange se produisit. Une plume blanche tomba doucement devant lui. Elle descendait lentement dans l'air calme du soir. Julien la regarda se poser sur le sol, juste à ses pieds. Il leva les yeux. Aucun oiseau ne volait au-dessus de lui. Le ciel était complètement vide. Julien trouva cela étrange, mais il n'y pensa pas plus longtemps. Il ramassa la plume, la regarda quelques secondes, puis la posa sur le banc avant de rentrer chez lui. Les jours passèrent, et la vie continua. Mais quelques semaines plus tard, un autre événement étrange se produisit. Julien se trouvait dans sa voiture, arrêté à un feu rouge. La journée avait été difficile, et sans même s'en rendre compte, il pensa à sa mère. Il se demanda ce qu'elle lui aurait dit dans ce moment de doute. Et à cet instant précis, une petite plume blanche se posa sur le pare-brise de sa voiture. Julien resta immobile, le cœur battant. Il regarda autour de lui. Aucun oiseau, pas de vent, rien. La plume semblait être apparue de nulle part. Cette fois, Julien commença à ressentir quelque chose d'étrange, comme si ces événements n'étaient pas de simples coïncidences. Au fil des mois, le phénomène continua. Chaque fois que Julien pensait profondément à sa mère, une plume apparaissait. Parfois sur le trottoir devant lui, parfois dans son jardin, une fois même sur son bureau. Toujours une plume blanche, toujours au moment précis où il pensait à elle. Au début, Julien chercha une explication logique. Peut-être que les oiseaux perdaient simplement leurs plumes, peut-être que son esprit faisait des liens qui n'existaient pas. Mais une nuit, un événement allait tout changer. Julien ne parvenait pas à dormir. Les souvenirs de sa mère revenaient encore. Il regardait le plafond dans l'obscurité, le cœur lourd. Alors il murmura doucement. « Maman, si tu es vraiment quelque part, donne-moi un signe. » Le lendemain matin, Julien se leva et se dirigea vers la cuisine. Il s'arrêta net. Sur la table, au centre, se trouvait une plume blanche. Une plume qu'il n'avait jamais vue auparavant. La fenêtre était fermée, la porte aussi. Personne n'était venu dans l'appartement. Julien resta immobile pendant plusieurs secondes. Une étrange sensation de paix l'envahit. Et pour la première fois depuis longtemps, il sourit. Il ne savait pas si les plumes étaient vraiment un message. Il ne savait pas si c'était un signe venu d'ailleurs. Mais une chose était certaine. Chaque fois qu'il voyait une plume apparaître, il ressentait quelque chose de très particulier. Une présence douce, comme si quelqu'un lui rappelait qu'il n'était pas seul. Depuis ce jour, Julien ne voit plus les plumes de la même manière. Pour certains, ce ne sont que des plumes,
Mais pour lui, ce sont des petits rappels silencieux, des rappels que l'amour ne disparaît jamais vraiment. Et parfois, lorsqu'il marche dans le parc où tout a commencé, Julien s'assoit sur le même banc. Il ferme les yeux quelques secondes, et presque toujours, une plume finit par apparaître, comme si quelqu'un, quelque part, veillait encore sur lui.